happy birthday. Wish na ko sa imahag tagaan pagkao maayo nga panglawas ug daghan katuigan sobre gatos unta kuno sugot ang Ginoo o padayon ka sa pagpanganagad sa Ginoo. I love you. Mwah. Papa Akyong, you have many more birthdays to come. O sana tagaan pagkao good health matagadlaw. God bless you. Happy birthday sa imuhang ka-82 nga katuigan ang hinaot mi nga tagaan pagkahataas pa nga kinabuhi o maayo nga panglawas o daghang salamat sa imong kayo kanang from Didi to family. Happy birthday. Wish na ko sa mga dagan ka may malawas for me o dugang pagyud na daghan pagyud years sa imong kinabuhi. Happy birthday ang akong wish sa imo nga tagaan ka o taas pa nga kinabuhi aron ang makauban sa taas pa nga panahon kung kuan sa imo pa nga tagaan kag hinsog kanunay mayong panggawas sa ato ang Ginoo. Salamat kayo sa imong ugma sa imong mga apo sa imong mga anak kanamo sa imong mga ugma kag thank you kayo pa. Salamat once again. Happy birthday, more birthdays to come. Salamat sa Ginoo nga taas na kinabuhi. Yabot kay nana nga pagdaro isudad na ito. Salamat sa imong mga kaayo pa namo sa imong mga anak. Salamat sa imong suporta sa tanan sa mga panghanglanon anaayo ka sa mga funeral. Supportive kayo na anhang. Once again, happy birthday pa nang tayo malipayon ka karon nga imong adlaw nga natawhan. Happy birthday. Ang hinaot ko nga daghang pagkatuigan maubos siyang kinabuhi. Salamat sa Ginoo nga makaabot pa siya karon nga basin pag madugangan pag pila ka tuig niyang birthday. Pasalamat ko na po kay Papa kung butan siya na napunilig ng puyo. Mga natin na kung sulti sa kong lugar. Hello, happy birthday lo. Pag-enjoy sa imong adlaw karong natawhan. Wish na mo nga maghatag tagan pa ni Lord og dugang na kinabuhi. Ayaw ka lain or kasubo nga layo mi dira wala mi nimo kauban nga nag-celebrate sa imong birthday kundi maging grateful gyapon kauban ka sa imong mga pag-ampo. Puhon, magkita-kita ta ninyo atong i-celebrate na imong birthday o pag-amping kanunay pagkaon og tarong miss na kanamo. Happy birthday pag-usab gikan sa kuha kay ate og kay kuya og bisan pa kay mama. Enjoy mo, bye bye. Hello, happy birthday. Malipayon ko na nag-birthday ka sa ika-82 nimo na birthday akong pag-ampo o paglaom na nagabagag kusog sa Ginoo na magduga ni kalibutan na o magmalipayon jud ka permi bisig di ka dato char o kuan good health o maura to masagin happy birthday. Hello, happy 82nd birthday Lolo Akdo. I wish you all the best in life. More years to bond with us, and God bless you always, Lolo, and we miss you. Go. Happy birthday, Lo. See you soon, we love you. Go. Happy birthday, Lo. Still healthy and I love you. Happy birthday to my Lolo. You stuck here dito. Stay what you are, Lo, and more birthdays to come. We love you. Happy birthday. Happy birthday, Lo. Unta, tagaan pa ka og maing lawas Ginoo og taas nga kinabuhi. God bless you. More birthday to come. Napay gusto mo greet sa imo Lo? Happy birthday, Lo.
and praying for your good health and long life. We love you. Happy birthday, Relo. Long live. God bless. Happy birthday, Lo. Good health, God bless, and more birthdays to come. Happy birthday dahil sa nanaabot pa ka o 83 na sa imong pangkuan nganong dili mo ta ka mga sugot na maligo sa ulin. So, salamat kay sa tanan na imong gipangatag sa amo o sana tagad ko ta kagtaas na kinabuhi sa Ginoo. Mao lang to, salamat. Happy birthday Manoy Akyong. Happy birthday, Cho. And Happy birthday pa. Happy birthday, Lolo! Happy birthday, Lo. God bless. Happy birthday, Lo! God bless! Happy birthday pa. Happy birthday, Lolo Akyong. Happy birthday, Lo. Hey, Lola. God bless. Happy birthday, Lo. Happy birthday, Lo. kiss. Oh. Happy birthday, Lo. Happy birthday, Lo. Happy birthday, Lo. Unta tagat pa ka sa Ginoo, taas pang kinabuhi. Kung malipayon per God bless.